Buatc taux naaiv ni. You don't have to do the yank. Nope, no yanking. Just reel, just tighten it up. It's a circle hook. Jangx nyanc nzunc nyei loh. When you tighten it up, benx gomv hingh daaih loh. Yank it. Like when I pull it and try to put it in there, I pull it away right out of his mouth, basically. Yeah, all you want to do is reel, reel fast. Mangc mbuo nyei. Fish on. Every now and then, just take that thumb up and move the line around. Zipv mbiauz daaih loh ninh. Yeah. It gets in there, it'll be all right. Doing great. We're getting there. 200 feet to go. Whoa! Kidding. Oh, there you go. Here, put her back down. Stop right there. There we go. All right. Take this. Hello. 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 All right. There you go. There you go. Another one. This is a nice little one. So you got shot? Yeah, we got shot. There we go. There. It's from seam to seam, right? From this edge to, okay. That's good. That's your under. It's your little one. Put him back down there again. That was Anybody want a picture with him? A little long. Huh? Huh? Oh, perfect. Yeah, he's good. You want a picture with your shark? No. Go away. Look back at the shark. You want a picture? Oh, there's a big. There you go. Fish on. Fish on, fish on. Oh. We're gonna fix this fella. Hi, no, no bait with him from that hook. Empty hook. That little shark, they get down there. There we go. Anything Get anything at all back there, Jim? Look. That's not a bad one. That's small. Good. They're getting bigger. Bigger. Take it. Good job. You got a big one. Leave right there, no more. Okay, thanks. You want to keep that as your big one? Oh, got one small already. This big, gonna be done. Yeah, he has to take a big one. Fish on. Eix gaax, hnangv nor, haiz henv nyei fai? Daaih nor da'hnie oc. Gaengh buatc yaac. Mv nzunc maaih ziux loh, nyei baeqv lic daic, nyei baeqv lic daic aqv. All right, now you got Mangc gaax Alaska nyei yungz. Mbaengx kuotv oc, mienh muoz aac. zanc maiv jiex maaih norm biauv wuov, nduqc ceng. Mv maaih oc. Mv maaih. Naaiv dien hnangv lorqc. Dangh paauv norm ndo. O, mienh muoz maaih loh. Wuov zanc maaih norm building wuov ngaanc wuov, maaih hnangv nzangv nor wuov. Dingh jienv maaih norm building naaic, mbuo nyei wuov nzangv tor mienh mingh nziaauc naaic yie naaic. Mv a'jangh nor maaih buatc nor maaih bieqc nyuoz mingh naaic gu. Maaih deix daaih California mienh. Janx hnoi nzuonx ndiev California, ninh mbuo ziux dangh gaux deix. Meih ziux yie ziux meih gaax. Mbuo haiz cie mbui nyei, dorng dorng deix mbuo za'hlang nyei deix jaang oc. Jiex mbaengx-kuotv nyei gapv-jaaix. Mbuo zuqc mbaih jienv ninh gu'kuotv mv zuqc. Opening, opening. Opening, opening, opening. Hello, good morning. Good. Have you been through the Whittier Tunnel before? Yeah. First time for me. Yeah. Okay, well, you guys did actually just miss the last opening by about 10 minutes. Do you still want to pay and 10 minutes? Yeah, the next one will be for another 35 minutes. Oh. Okay with paying and wait? 35 minutes นะ Well, no choice. Hả? Hả? 35 minutes นะ zuov duqv nyanc. Well, no choice. Yeah, okay. Yeah. Oix jiex daaih zuqc zuov. Line 1 nor. Line 1. Zuov line 1 nor. Taux jiex, zuov taux douz-siqv. Taux douz-siqv wuov. Jiex norm kuotv mbuo waac zuqc zuov jienv jiex naaic. Zuqc zuov 35 นาที Cuotv diqv lorqc. Duqv. Daaih mbuo zuqc jiex norm ndau-kuotv naaiv. Daaih gau bieqc ndau-kuotv lorqc yie mbuo. Mv mangc gaax naaiv deix California mienh naaiv, biorngh nyaah yaac lunx, muoc ndongx duqv longx deix. Da'heix buov haa. Gamh duqv tiux bieqc cie mi'aqv. Gamh nziex dingc aqv. Mbuo mienz daaih ndaangc, mbuo mienz daaih ndaangc. Yie mbuo jiex kuotv oc. Bieqc ndau-kuotv loh, ih hnoi aqv. Mbuo mangc ga'naaiv. Mangc nor oc. Maiv gaengh wuov, bieqc jiex. Wuov janx dingh laaih fai mienh dingh laaih lorz mv buatc wuov, ninh mbuo daaih dorh daaih norm kuotv yiem naaiv ziqv nyanc lorz haaix. Barbecue yiem naaiv norm kuotv naaiv. Kidnap wuov deix wuov, ninh mbuo dorh daaih naaiv. O, naaiv lauh nyei oc. Duqv 5 นาที aqv. Haiz wuov lotv haiz mbui jienv mi'aqv, daaih hnauv nda'haac tongx saah naaiv. 4 นาที lengh. Bieqc Soviet Union nyei deic-bung loh. Ndaauv nyei wuov nor. Nzangc zamc naaiv. Zanc caux Soviet Union mborqv jaax, muangx waac oc. Nzaeng jaax, yiem mv zoux hoc nzaeng jaax mborqv jaax. Norm laangz ganh norm laangz nyei. Mv deix maaih yietc guanh, mv nor yaac mv maaih janx yiem. Mv nor maaih yiem, mv nor maaih. Mborqv jaax, ninh mbuo janx-taanx, mborqv jaax ninh yiem. Janx mv maaih. Lutv. Mbatc mbiauz ndaaih dingh lutv wuov naaiv, mv zeiz mbatc ndiev wuom. Norm laangz naaiv mbatc mbiauz hnangv nor, mienh muoz. Mv zeiz mbatc ndiev ndoqv, mbuo mbatc ndau dingh cie nyei dorngx. Dongh maiv ga'naaiv njiec njiapc deix naaiv ninh kotv nyei aqv. Biauv hngongx aqv. Naaiv mingh taux ndiev biei mungv naaiv. Ndiev mba'biauz dongz aqv. Ih hnoi yie mbuo aengx mingh wetv mbung mbaih. วันที่ 15 oc. Yie mbuo aengx mingh wetv mbung mbaih. Maaih norm liuz youz mbuo nqa'haav mingh mangc gaax wetv duqv mbung mbaih fai. Wuov ndiev bung naaiv buatc maaih nyutc nyei. Zanc bung naaiv nangh maaih nyutc. Dangh yie mbuo taux ndiev njang hnoi lorqc, yie mbuo bieqc nzang daaih ziux deix bun meih mbuo mangc. Gorngv waac gaax. Ih hnoi mbuo daaih zoux hnyungv? Ih hnoi yie mbuo daaih mingh hlo meih mba'biauz. Mingh hlo meih mba'biauz aqv. Ih zanc yie mbuo faaux taux naaiv daaih nzaaux duqv halibut nyei m'nqorngv oc. Nzaaux duqv halibut m'nqorngv, yie naaiv buov douz deix naaiv zorqv za'gengh nzutv jienv buov halibut nyei m'nqorngv. Kuv sutv naaiv lorqc deix naaiv. Liuz aqv, yie caux Zaih, caux Dorngh Nauz, caux Gauv, yie mbuo biei dauh hnangv. Mingh ndiev mbatc duqv i dauh mbiauz dorn. Deix oc, juqv dauh oc, meih mbatc duqv i dauh mv zeiz? Meih mbatc duqv i dauh. Liuz yie mbatc duqv i dauh, yie mbatc duqv i dauh. Liuz Gauv mingh nzaaux mbiauz m'nqorngv daaih, yie hiangv mbiauz m'nqorngv daaih, yie mbuo nzutv jienv za'gengh, aengx jienv naaiv buov douz daaih, buov liuz njang ndorm 8 โมง yie mbuo aengx bieqc nzangv mingh wuov haav zorqv mbung mbaih. Ih muonz yie mbuo bueix naaiv camp. Mienh muoz meih mbuo daaih buatc liuz gorngv oix nyei hnangv yie mbuo nor daaih nziaauc naaiv, daaih camping naaiv, weic yie mbuo oc. Yie mbuo caux jienv meih mbuo daaih. Zaangh maaih yaac gorx buov yaac buov mv nzengc. Wuov mbienv mbiauz m'nqorngv. Daaih wetv mbung mbaih naaiv, mv gaengh mingh wetv. Daaih mingh wuov ndiev nzaaux mbiauz m'nqorngv naaic, jangx ninh mbuo nzaaux mbiauz m'nqorngv deix naaiv buov jienv daaih nzauc naaiv, daaih nzauc buov jienv. Mbiauz m'nqorngv buov jienv daaih nzauc, seix jienv. Haaix zanc mingh wetv mbung mbaih naaic? Njang hnoi. Njang hnoi. Ziex โมง mingh njang ndorm? Mv hiuv nyei. Njang ndorm 7 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่ง mingh gapv doic nor. Bieqc nzangv mingh, bieqc jangv mingh oc. Bieqc jangv mingh. Jiex ngaanc ziqc koiv saah? Jiex ngaanc ziqc koiv wetv oc. Yie mv bieqc, yie ziouc jienv mingh, mbuo mingh ndaangc yie gaax zuqc. Mingh 1 โมง bienx ni oc, jiex ngaanc ziqc koiv. 1 โมง bienx haiz ninh mbuo hnangv naaic gorngv lorqc. Bieqc nzangv daaih loh. Mingh wetv mbaih loh, ih naaiv. Yie wetv ziangx mbung mbaih mi'aqv loh. Dauh duqv deix dien. Jangx wetv ziangh hoc maiv ziangh hoc ziux.